Joto Lamsogo, anyo hai Chini, belai ke khela Naikwl Bising football tournament ngui jongo, Tini Khwnaya ka Mandai Bosco, tei Naikwl nai Bodol, belai Naikwl ke Bodol ini aku tapi sejora, belai ke Naikwl Bising Tini football tournament ngui jongo quarter final, last quarter final Tini ni pore na quarter final pai kangke
semifinal Mwkthang nai Joto je khela nugo hemeni belai kaham player mangang no tabusu jorati gijak tongo kila tei lepunga tei ogno karei bibas team tinta dol tabuk sujara quarter final sokijak oba ikene je tini kuplai nai oba hanya hai semi final sokinai quarter final kuplai nai semi belai naik ketok toli tongo belai naik ketok jersey number 10 tiago ayo hai belai naik ketok Khwlainani tongmani Nukya belai naik ketok ni bisingtei belai wati ko ware hai wanani naijak wati hai kono wati waya ko tabu jara kubunga ayo wati waja khni sinoro comment sago sungnoka Khumulwng wati waya dah nei kuma comments khaja Khumulwng wati kedi ko tabu jara hai kono wanani no khat somjak hai kono waya belai khela dini naik ketok belai naik ketok hanya hai bui roka kucuk khayai abo kuplaying ya abo tabusu jara sawi meya ko belai dolunyo belai Kwrwng tei belai Kwrwngwi phaijak borok kubuma jagao thangi thungjarok tongo abo haikino belai khenai ketok tini goalkeeper Kwrwngwi kapol hanya hai bui roka goalkeeper kucuk khayai aino hai out anh hai belai naik ketok Bosco ni ball Khwlainani tongo kuna side ball nang sa sakya hai pana hoi me ko tabu jara tamong na hai belai ke wana ma simsa kucuk ka bui dala ke hai pana gol bising mana ball tongo goalkeeper yang se ball anh hai charap cha belai naik ketok ini oba hikenya Khumulwng usudia misini oro masu Mwkthang mangkili khulugi tongo belai naik ketok ni bisinte tini oba hikenya football quarter final Mwkthang tongo Mandai Bosco Naikwl Bodol anh hai ball kali kelang 5 number belai chance tongoni Ikono roi maya ko tahu jara tamu saini hanya hai phaj jamin ya ball pass kara hoka box bising ball dakas belai chance tomani hai pana saini ko belai chance goal ki bani ya ko belai nai ko to kini Mwkthang Norok Mandai Bosco belai nai ko to ni bising kini football tournament belai Kwrwng khanya nugi tongo tini khela belai naithok hanyo hai Naikwl Bodol ni yago ball ball par belai naithok hanyo hai goalkeeper ball Kwrwngwi bunai Abu sujara sawi menya ko sabu kuplaying ya bui roka kucuk khayai all manta ni hoka hanya hai Kau bani ya ball berat cakaram mereka belai naik ketok ini hai Naikwl Bodol ni ya ball
hanya hai tolok langka hanya hai senjata Mandai pilihan oh gol darah ni belakang sujok hai kono Rimalia belakang kerat ayang clear bo belakang naik cetok ini public bo belakang ঠান্ডা নিবাগৈ সাল ঠান্ডা নিবাগৈ পাব্লিক হুমা নগৈ মানখা নাইনিয়াৰক বেলেগে খাতুং ফাজানি বিচিংকৈ নাইলাইজাক পৰক বেলাই নাইথক ও বেলাই গোলকিপার কাহাম ini bagai goalkeeper ball ramai tabu pura hoga pecuk kayai ini hai out còn nó khá nói yang ông camera này tụi nhá thì yang ông si yang của nào nó ra mana anu nu kanai lah yang ong tuh yang kuna ho kamera naik sama saga oh ang kajung si baju yang kuna ho nu kanai lah no yang oh kamera video naik sama saga kok yang kunawo mana kamera hai jaman yang ho kolong mak hai kunawo ang black ala tunja do yang sekali hai tongke yang sengana udah do Gol liu dikha belai naik cetok gol liu jauh dikha belai naik cetok lebih singkai
gol ika Naikwl nai Bodol belai naitotok ni biskutai gol dawo ika Ini Naikwl Mandai 0. belai naitotok Naikwl Bodol ek dawi rika Mandai rok bol masaka bol surona bagai borok cesta khanyai tabuk belai ke naitotok thui tong Mandai bo obo haitino ini uila gol dakha Naikwl nai Bodol uila gol dawi rika Naikwl nai Bodol belai ke bol aram se bol mani thangka obo haitino bui kick bui gol kherika belai naitotok Aino hai Naikwl nai nyawa bol oh chance belai ke chance ayo hai belai oh my god gol nga tongmani belai ke subut tongmani aipano belai ke katrika Mandai ni player Mandai Donbos ni player belai ke aham ka bu hoka jersey number 6 belai naitotok haino hai konal manka Naikwl nai Bodol konal manka 5 number bunai tabuk belai naitotok ni bising tei ini football tournament ditunjagi tongo Norok nubiman Khwna belai ke naitotok ini football tournament aino hai belai sai tongmung Naikwl nai Bodol ni aino hai out ke bui hoka kuchuk khai belai naitotok aino hai Naikwl nai Bodol ni aga bol belai naitok pas Nuknai kini belai ke naitok pas tani tonglayo belai naitok aino hai oh aino hai out ball mangka Mandai Donbos ni out lutsaka kitar mani Kalia belai naitotok ini kurang lebih mantap Khwna hanya wakilnya Norok Kwrwngwi Tongdi Norok ini sabuk keplain ya wahai Norok ini comments khai sengbai ok salaimano Norok ni comments seng Khwlainani sai to tongo Joto comments kori maya hai kono nainya hai kono Norok sabuk keplain na tini absu jorano no skor sairigo Naikwl nai Bodol 1 Mandai 0 Mandai Donbos 0 obai kene tini belai naitotok Norok bot hai ni hoche ini Norok sini live no nai chong Norok singno sapur dihui nongi kicha detail sike sao tungo bai kene nuk khangke sing saimana o chini video obai kene agar Haste ni tai kubangma Kwrwng thai ni jagani nai chong honi sawi manai chance tongo tabok Mandai Donbos ni Kwrwngnairok bunai belai naitotok hai buiroka kucuk khai o gol kodo hapmani no hai kono ball baira nokor hai katisa
belai naiktok wai kenyo Chini football tournament Mwkthang tongo belai ke ini belai naiktok Bising football tournament ini tongo awai kenyo Norok tebunga comments dokumen kaseng belai ke tebunga comments dokumen kha scoreboard phungma kenyo time phunu nei borok bosong muya sanai nei khoroksa borok comments khaikya haifuna sing phunukma ya bo phunukliya tamni ke sing bo phunukna hangkai referee ni sing konchana nango referee bai sing communication nango omni bagai sing time phunukmanliya norok sing phunukni taitok mano final logo haifuna abuk kai sing phunuktraya tete bo comments tongo I am reading the comments tongo haipuna time krei as haipuna tabuk phano khela half time phano singya ko motamoti khela choli jakna haipuna chance belek thai bumani Mandai Don Bosco rok abliya bol kasumnya raka tabuk tamong kha solmeng tonga normal ya na
जों zoom khai no khunu tongo motamoti zoom khai tong asuk zoom khai atam ningkai जों ball no capture khai rang nang khani bagai जों normal chumo toniwo belai ke nai to kuchu khabi roka naikol nai bodol ni abo kuplai sabo kuplai no abo hake kini nai tong nairok isa comments khai di norong comments na sumi tongo जों next time Khwnwngwi abo hake na sodes awana di someres live nai tongon bagai belai hambai norong no am ningkai जों abo hake na nongni comments pori tongo जों oro tini live khaijak duita YouTube duita tongo amni bagai जों duita comments nono जों Kwrwngni sai tongnai am ningkai baksa himano abo comments berai bahai ke abo pori himi abo himano ekono Norok awana di oro kabunga borok tabu bojor matabari ni ojik toroi nai tongo naikol nai bodol ni naikol nai bodol no thumi tongo tini belai nai chotok hoba hake Norok tini comments khaji Norok bot haini nai tong boba hake te bo khela kaham ke nai nyamusung hoba hake sung poita camera ba nyamusung te bo zoom khai nai na musung obrok no sung comments khai test khai mano sung nong ni bagai nang khate bo camera phe ba oi sung try khai nyai belai nai chotok Mandai Bosco ni bui roka ekono naikol nai bodol ni yago ball aino hai ko bising ball daja ball parang thanga tabu bosia sabo paya belai ke nai chotok ini football tournament aino hai naikol nai bodol ni yago pass karika out ball अब सुजरा नरना हान्यो हाय साओ नाइकल नाइ bodol 1 Mandai Bosco 0 belai ke Mandai Bosco bo belai nai thokanya thungi jongo aifano e gol ungjak brok e gol foul zakta zakliya foul manliya out Mandai Bosco rok kita nai jabo kita roka kuchuk khayai borok sai to jongo bai ke pass puruk pass khai bai ke gol khanyai aboni bagai sai tokjak aifano belai korak ni bagai naikol nai bodol hanyo hai ball hanyo hai biro ka Mandai Bosco kuchu kai ball hanyo hai head the ball na chok kai thungi jong ayo ini belai khela nai to obai kinyo buskang salote bo nai thok nai semi final pabusu jora kajak tongo marna hanyo hai repeat sabnai tonga borok khela nai Nukya tongna lefunga tongo lefunga PS tongo tei kila tei bibas team ini jakut lain nai bo semi final sagunai belai nai chotok ini ni khela no nai ni ke thana ni khela hai kono tini bo belai no nai chotok sing khela no mano ta mi himba thangnai obo sing no man kha bibas team senggro bo no kaisa gol de mani no kha obai ke no sini ini bo naikol nai bodol kaisa gol de mani sing no kha kya ba sing obo no sanai sini khela pai thakon ke phirbe ki thangmano belai kono kurung yang babai nenyo kurung belai no kurung ke thang mani sing no kha abone bagai sini Bosco Mandai borok bo belai kono nai chotok ke thungi tongo saimanya borok bo tabuk isane bisingo kono te kaisa gol duri mano tai tabsu dorote naikol nai bodol ekta gol dekha tai Bosco Mandai 0 hai gol dengan ni thang tong mani no
parang thaka de Naikwl Bodol belai keno bukhara sugune thumi tongmani sungnugi tongo Bosco Mandai ni hote abu dikruga khat Naikwl Bodol ni yakno ball hanya hai Don Bosco ni yago ball Naikwl Bodol ni Haste khaja dalai kino kalai puno hanya hai basa kiri hidup ni tongo dan lagi Don Bosco bo dalai kino Khwna Kwrwng abai kino tupuri roka Naikwl Bodol ni quality per head di ka dalai kino naik tok shot nanti abu Naikwl Bodol ni ball quality per roka ai kino ini Hela, nah ini balainya Tongkhe. Kamu belai Naikwl football tournament salvo belai kesang watui abo hakin nokha sonjak belai ke sal kesang edition ke nobar chip football ngui tongo tongma borok tawo watui waya dah nei watui waya Khumulwng taw sudara waya ko belai khela Naikwl thanda sal thanda NaiywiTongnairok bo belai khatung khajani bisintui ini nailajak public Norok sung Nuknai match soli tongon bagi Khwnaya haikono belai ke Naikwl out ini bo belai ke borok kwrwng no Tangnai rong sai nyo motamuti ekono asep borok Nukya hai ini kisa borok kom nong khna odek semi final nanya ni tongmayo quarter naili anai te kungma thayo wati wai tongon bagai tini NaiywiTongnairok leke hanya ni bagai dera ba kya ni kha thayo hanya bagai borok kisa kom kha te bo borok kwrwng no ngaluk camera background no kono side te tinta side tongo ayang belek ke borok kwrwng belai Naikwl Norok phanya lagom ke asuk thai jaga siman gla haima tongo ta bagi hingai oba haikino belai ke borok kwrwng ngui tongo semi phanya logo te bo thangnai quarter ko belai ke borok bangni bagai odek jaga asumani bahi problem kha nijini asumani khona jaga ma haino hai gol dawre jauka Naikwl Bodol haino hai 9 number jersey gol dawre kha naithok kayoi 9 number jersey belai naithok kayoi hol khai dikha thangnai rang hai ke no khela no man kaseng ek ni pore te ek daho thangnai hambai group bai Bibas team kumpro sem bol mahanya abu gomi tongo belai Naikwl
Taswinyarang Malia, Naikwl nai, agoi, sorry, Taswinyarang Malia, Mandai Don Bosco, belai nai tutok, Dunggol no strongan ibagai Mandai Robo, Mandai Don Bosco Robo sai Tongnai, pas kai tumur cikon pas, kai kono, Norok pada ibagai, hanya hai. Mandai Don Bosco nya ko bol tamu khani sia tamu sujara tamu Khwlainani kodo daja khaibono suja bo dibani bagai bol baire wathanga onal sujungman ka belai ke chance pongo belai nai thoto okonaro no borok gol danani abo borok kaisa sujud orang diamond kake kaisa borok eklai jangnai kalau itu mah kusuka bumbu mani yang kut parang sama lagi borok kalau di Malia half time kan Kapsu berapa sini skor Bodol Norok lebih man kena Naikwl Bodol dulu Don Bosco Mandai 0 kay Norok kay seratan nih kay lahan kay sini ini kala ini man kena Norok seratan ini seratan ini adalah Norok nugiman dong public nanya ragusun nukura Kwrwngma belai khatung khajani bising nai tongai aram kayai ini tago satu ini bagai saglaya norok no Khwnungan insai to tongo tebo nukura gusubang ayang nawa bo khnugai norok pisana sim tongdi Kwrwngma naji borok saglaya kayai Joto Aputar sini abo nanya ni bagi payo Kwrwngma oba hekeno tongsaimi no sini notice oba hekeno tipra obo football long ni hingke belai ke football na hamjangnai belai kobang football na hamjangnai belai kobang belai ke football no hamjago te football no belai ke nanya ni joto bakha musungjago berai hiya selahi joto phalejak Kwrwngma lukorok belai nai tutok marungusung public Khwnai tabo gori biang o public bahabo bahai kya sugui tong busuk nai tutok belai nai tutok ini orang khelananya paijak orang tongo sini Nukya MDC mo tong nungman ka sargones aba ekenya YTF ni Kwrwngma leader of paijak aba hingga borok botini lokolog ibaksa Khwnai tongo nai tutok kaye belai nai tutok ini football tournament Khumulwng stadium ni seminar no Mwkthang awai mung Khwnwi tongo belai ke nai tutok absu jara Mandai Don Bosco 0 Naikwl nai Bodol 2 yungjak
Naikwlnai Bodol 2 Belai Naichotok Norok comment xuống nàng Kwrwngwi sai trong này có comment xuống Norok bớt hành sao đi bớt hành thằng này chồng có bài đọc ra trong đây Kwrwng khi sau sát thành cái sừng sừng như này Chini nó kêu là bao giờ người bảo này chồng cũng có bảo ini orang lebih manca Rajesh Debruma Naikwl Bodol Painai Chini I am from Tagazala nó hoti nai tongkho tei nai thoka football Joel Jamatia garo school phunu dihri sanai tongo borok bosong muya sanai ngetei Subankar I am Rakisha Reddy sungapa time dia guys Haste I am next time of phunu next time mà sừng Khwnaya sai cho con ngó cái bộ cảm cái sừng Khwnaya và cái cái sai cho cái ngó Samindra ang Mohan Putra live này cho ngó Samindra ini dah ka Suma Setia ang Suma Debruma Setia ang di Don Bosco Bujili apa musiknya Jenny Jong belai hambai Mwkthang TV no manya pano nok tong ma bagoi nó có tong nai trong phố Kurbala oi borok Khwrwng from Agutala Bagutala hơi nai trong ó cái số tong ó Surnaram Kitra I am from Convertation hơi nai trong ó Sago Debruma sa tayam ke Khwnwi tayam sing Khwnwngwi nya ko sing obokhe lepari bai sing ok salai nang lepari ni tayam nai abu Khwnwng na han bagai sing tayam Khwnwngwi ko sing next final logo sing Khwnwngwi chai tong nai guys Sago Debruma tayam kisa Khwnwngwi tayam Khwnwngwi ya okay bahai sabab painyo misungo arke tiprasa borok Khwrwng blue white team and white color with this different siari saselang pura pai di akon hamlai kono oke dara painyo itu di production Ojit Debruma Facial Zoom ke Khwnwngwi channel oke nong sing zoom ko bunong latisa Joel Debruma tamo wati waya Joel tamo ni saka Joel Debruma tamo bujili tamo ni saka di production dead sadi painai ni dara dead tabu bo semi final ni bagai dead dengya ko norok no sing saweri wana haima tongotam ni ke tabu Facebook page Mwkthang TV Facebook page sing dead dunani bagai sing comedy bai salai tongo jodi Khwnwng ke sing saweri nai Surya Debruma Khwnyai bukro kisa sadi dara tabukno tabuk to sawi mai ko sing semi final ni bagai tabuk ko tos kaya ko semi final ni bagai ini pai khangke tini last quarter final norok man khnaw tinta sakaro ko khongma tarajagi progas gu nai tongo usuk sakatei borok Chini yang sinawok le wati bang suka pinta rok bising wati tabuk bo wati khaja ko sinaw wati wajak no ni khnawo aipana yang waya Surya Debruma Khwnyai sadi ke bukro tabuk bo bukro saimenya ko khela aipana norok sadi bon thaini nai tong bo thaini nai tong norok sini football tournament Khumulwng ni simi nang masung Khwnwngwi tongo
Tapi nokal samjak no nuguman dong ah tapi watui waya Naikwl nai bodol painai buduran de broma oh sawan Naikwl nai bodol painai hunai aisu segang jamatia watui waya daba watui waya oji de broma 19 tarik painai 19 tarik no final ang gongaram parani sini nai jong o ke hambai no leke belai no tiprasa lama belanya khela naithoka ang silong ni naitong oke hambai takungno silong no hoje naitong kubo buduram de bruma live phonok mani bagai belai hambai oke hambai no bo tin trips ni sujak ang kohati ni naitong dara oke hambai belai ke no sunogo no sawi mano mane bo thai ni naitong hungkang ke Para Guwahati ni naitong Shillong ni naitong oba hakin na sung Simon ni bagay nyo sini live na bo thagi hoja naitong oba hakin nyo naitong ni bagay norong black ka hambay sung ke bo punugi tong sai to bi tong norong kaham ka Khwlainani ai kono sung jora ke set ni bagay kuni punugi na intong kaham kayai network problem obuma ngi mano norong Simon oba hakin nyo sung Facebook bo kisa pod na ni thangi tong dabo Amnikai, Chini live Facebook bo cholijak, tai YouTube bo cholijak. Ani bagai seng, duita jagani comment sampore nai. Amnikai, Norok bo seng, public ni man kan Norok, ayam Norok bo Khwna subsa. Belai nai chotok, Bising PK nai Tongnayo. Aine bo pro, Salbrumno. Oke tiprasa ko, aine bo pro Nuknai. Hai, hanya bupro. Petik suara murai sing parani, hanya bupro. Tapi kok ini sing hanya lunai, waktu itu darah, waktu itu Khumulwng tahu darah. Belai ke naik ketok ini football turnamen, ini tunggu. Norok sing ini hai mas awo. Comments kaji norok ni comments no reply kanya ni sung sai to bitongo tamning kai sung norok bai nong ni bagai se sung live nugi tongo norok na sung bai ke Khwlainani opo sai to bitongo hai kan norok comments kaji te share kare de norok nai na hanya bui gonai to bui nai bui go khela no nai kaham ke Simon to Joto de broma singka semi final da ini tini quarter sih, semi final dah ini tini quarter, non sawi tongo last quarter final tini, tinta Khwlainani jak, tinta Bodol Khwlainani jak, lefunga kila, bibas tim Bodol Khwlainani jak, tini jepanya Bising final sobinyai, semi final 14-15 tarik, saya ko sini tahu saya komiti dok. Once the Joto Pundra Obong Mano, Nuknaka Kisa, 15 tarik to Tongdi Nuknaka Sen, 15 tarigas Kakayo Lepumaro, Ngana Hanik Kakayo, Tabubo confirm saya gunor Nosen, jadi komiti ni man Kangges, Norok Sanai, hanya Kela Nighthawk Lak, Charot para, dia baru Khumulwng. Oh. Kamsi kaya ni edisi dia mu. Edisi Khumulwng edisi Khumulwng hanya hai khela solita. Hanya hai khela tabung ni Bising no. Mutungi rezaka. Oh, yang borok kosong ni saya sebut. Saya ni kita 15 tarik hongke bibas tim bai kila tim ni bos no comments kai chaka bele hambai 15 tarik hongke lefunga bai je tini Khwlainani nai hisio ambele hambai sno information ni mani bagai amni ge seng committee bai obo kognoti salaje ko hani bagai seng sawi mai ne bagai bos sawi dika bele hambai akungno Nigro tongo sonjit debrma sumit Nigro tongo khela Nigro 15 tariko lepungani timo Nigro tongo noro lugu manai Nigro tei Kolkata ni
huma player Kwrwng tongo tai Mizoram ni bo aijak ni khanao kusuk saimi asung aipana siaris saslang wati wayada ayang boyar siaris saslang ang itu bang naikang darao belai hambai belai nyai ketok tini apa hakinya football tournament ngui tongo nungte bo norong nosung taham kai Khwnani bagi chai tongi tongo next final sungte bo kahang ko Khwnai Norok apa hakinya NaiywiTongnai Joto takok te buk tongno tabong ma NaiywiTongnairok Norok comments tay share khagyang ke black ka hamtam ningkai share khaimani hingkai Norok NaiywiTongma haino tongma lokrok nukto sini Tripurani khela atar Haste tongnai tongo tongma o Tripurani khela no naito sini Khumulwng usudi amo ba haike khela ngi tongo oba haike football match ingya khwasu kaham kaye blaike MDB knockout football tournament committee rong blaike hambai prok oba haike tini Khwnwi man kha Khumulwng o tabu go chance tongo blaike naito to Naikwl Bodol ni Naikwl nai Bodol ni yago aimani ya tamongkha Bising hito Kennedy king mana hipana bairao awal zaka biar kecamung khela sitrao saini ya baike khela sitra zaka nungko bukan na jawe belai ke na tang nai jong layo isu kuma debrma khela belai nai thokani khela belai nai thokani comments khaje botongo Joto debrma dara Bosco Mandai Bosco Mandai ni bosikya sia tamo kuplai jang nai na paya dang nai na sikya ekono Mandai Bosco tabu go duikol masajak sia boba haing noi belai na choto tini football tournament Naikwl nai Bodol ni list main na hatsa gya ko belai naik ketok Mandai Bosco panjang hingke 2 gol dungan nangnai 2 gol Kwrwngwi korese kuplaing ya sawi mannai abus dora ya phawo tongo Naikwl nai Bodol ni ya phawo belai naik ketok hanya hai bok langha sans tongmani haikono romandia belai naik ketok Naikwl nai Bodol gol nga tongmani niya belai naik ketok kayei syukuran dia bermat tamo Khumulwng goke watoi khayada Khumulwng watoi khaya Khumulwng watoi kerai kaya kaya nang masawo watoi waya Khumulwng go kala naik ketok belai kayei tongo Kwrwng sungo wa hakenyo sai togi tongo belai naik ketok ni Bising kai tini football kana ayo hai chance tongmani belai ke naik ketok tini tongo tini Naikwl nai Bodol belai ke naik ketok ni Bising kai tongmani bai tini abusi zora pong yago 2 gol mankha aikono tabu bo sia ko sabu kuplaing ya aikono belai naik ketok Mandai Bosco ni yago bo belai ke ora bo belai ka hamke tini tongo aikono ayo hai belai naik ketok bol tabu bo sia sabu kuplaing ya aikono seng akayo belai naik ketok no khela tabu su zara ngi tongo belai naik ketok hanya rong no su mas hazawo sengoro nabiman ka comments kisa porwana Facebook rong tong wati tong dara wati kreng borok gobo hai dara tini 2000
kedeng hana oh 2000 to borok nai no aram se no tam ning ke borok bulai public kebang bulai oro sung logi ma hate masa wa jam nei ang nol chara pakbasani hini live nai tong o hambai blaike akhno anh ơi ôi con gian tong mani ball swing ka thamani bagai goal liya belai ke nai khato ball swing thamani bagai takut sih ya ao sung cái belai ke tam ning ke sini voice record dok sung out kaham ke khaini tam ning ke sung kelawa suk Kwrwng bagai oba he ke sung commentary rok khaije ya tam ning ke thangye nangoni si khai tong sung oba sini football ong ni bo sung asu explain Kwrwng kebo Kwrwng bagai sung ma saka oba he ke kebo belai ke nai khato khuni tongo belai ke nai khato oras ang Sutin Jamatia nol chora bagbasani ini live nai tongo ka hambai final bubro final 19 tarik ong nai 19 Maharaja Bir Bikram Kishore Manika asimani sala final bukan jak nai akayo dino bukuma chief guest tongi mano Don Bosco dino buba kara haina ni kok tong ni sungkhnai mano Jackson Dever mate khela bodino 14-15 his nawi tong hai pana confirm ya ko sung committee bai kok saimia ko khela pai mani bore sung kok sanai belai ke nai thok belai nai thok I know hai belai ke rimanya ko tabu bo gol je Naikwl nai Bodol 2 gol rizat tongo sung belai ke mogiman ka ini khela nai thong ni bising tei ai tono tabu bo chance tongkho Khwnani Naikwl nai Bodol 2 Mandai Don Bosco 0 sung Bishu Kumar Devruma khela live ruma bagai belai hambai okay hambai takno sung live no bisinongi comment support nan bagai chai tu tongo Norok Naikwl nai le sudu team Norok simile ini Naikwl local team da local team mana ayo orang local team no belai kai Naikwl nai Bodol kela Naithok ka Naithoke tongo Naikwl nai Bodol kela Naithoke tongo ni sike Jackson te kela bodino o te kela tapusu jara saimia ka na 14-15 hini khorsa boro comments kemano kasina rawa abo hisabo committee ni boro besi ase doi bas prize akan wati wai tongo tini oro wati rei boguri ni wati wai tongo kumua borong comments kayo kuma jagani na wati wajak haitono kumula lo wati grei taimi ya football tournament ni bagai wati waya yes aram debruma grei dari o ko wati o grei dari wati lamati tamo Don Bosco wanchamang ati ya oro warja dokongo munda dokongo borok ni team se obahai kuno krai oma player kaham na borok kwai ro borok tongo kwai player ro tongo ang semano ang Chini wo player ro no blai na player noro no biman tongna blai na to
khela koitao pai jara khela tabung half time laiye tekesa tabung tu tongo aibana tabung jora skor a 2-0 2 Naikwl nai Bodol 2 Mandai Jon Bosco 0 kanyo hai kuchu kita roka belai kaham belai naikutong khela tongi jong ini kanyo hai piro kuchu khai golpar belai ke jora kom ni bagai Mandai rok sai tongi jongo Kwrwngni 2 gol no bai ke Khwnai hai belai ke sabo kuplai yan rok ja comment khela je NaiywiTongnairok comment khai sagangke singke bo saimanai belai nya to hanya hai 11 number jasi hanya hai belai nya to ka bol tole hanya hai naitok ka bol tole klangka hanya hai Mandai Jon Bosco ya ka bol chance tongo Kwrwngno belai ke sujuk ai pano remalia Naikwl nai Bodol ya ka bol segi ro ka out ke ro 12 number jasi
belai ke Naikwl ini ya bawa bisi jara kerja Mandai Rokni Mandai Don Bosco Rokni aikono tabuk fano kelani skor saumaya ko sabuk keplain ya tabuk su jara nok nobi manka Naikwl nai Bodol 2 Mandai Don Bosco 0 belai ke Naikwl ini football tournament Khwrwng sing Khwngwi jango Khumulwng subiya mesini live telecast kathang awaimong bai kenya sing Norok no tebo aham ko Khwrwngani bagi chai to jango bai kenya Norok logi ru Tongdi ayo hai kita Naikwl nai Bodol out kita roka kuna out lejakna belai Naikwl Norok no sing Rapsani biya gulo rapsa ke comment kori nai aitono sing kelani tri bos kana nang 11 number jasi belai nai toke kelangka bosukango gol kaisa rojak omyeso belai ke bini kaham nugu jongo sing 11 number jasi ni belai nai tok sukai out taroka sing nuguman khna rawat abo Naikwl nai Bodol Khwnaya ko ball belai pass kaham cikon pass te kaisa gol danani bagi borok sai tugi tongo cikon pass kai tungi tongo belai nai tok pass belai pass kaham anyo hai kut bisingo ball hapjak tangsongo hai kono awimenya out gol par belai nai tok sing hanya hai sing comment support nani thangai hanya hai Advertisement ka Mandai Don Bosco out belai nai tok hanya hai podcast hanya out Mandai Don Bosco ya ko chance tongo turut paper ko tungi jango bahai ke gol nosrok nai hinai belai ke kaham ke tungi jango hai tono uya au lejakna gol par Arab siari saslan hambai belai ke dara asik kosto ke Khwlainani tongmani bagai belai hambani labo nai tongmani bagai Kipra ani Kwrwng kana khela de tong kana le khela korai tau saini khela kana tongmani mani Kipra sa channel tabuk semi final da ini quarter final se Mochwngwi ke semi final ila bai Naikwl nai Bodol ke ses Naikwl team Norok bai mang ses Khwngwi borok siari sajalang Naikwl nai club punya ini pokoknya Naikwl nai club punya din saja pokoknya ini khela turnamen nuju tunggu belai ke Naikwl yang dulu tadi abang sia kami kai Norok sing belai ke Naikwl putri tunggu orang dia yang ini saritara sabno orang dia yang ini sari semula ya bo Jukan Pujamati Dara Pupro Final Nai 19 tarik final Nai Dara David Dara Sia Sabo David Dara Promo Hai Khala Rok Pupro Rogo Nai Dara Kaimia ko Tabu Dara Jukan Pujamati Taisa Haste Kaidi Khwlainani Mania Dara SD College Dina Norok Masuk Khwlainwi Tango 1080 Norok ngai nya dinong ni oro se let mayana Norok
tao có tiền để tiêu hao cái này mà nó không lên tiêu nó cũng cái nó sướng không lên tiêu cũng cái nó oke final tiket ni dalam besok ngai Chinese oleh sini komiti rok setengah nai final besok ngai quarter besok ngai sehingga final besok ngai pro komiti rok ni sedang bersama orang yang gagal number sini para ni oleh hambai comment seperti itu sama jika number sini para ni satu number pun para ni pun sia tim by Naikwl Khwlainani ada share ini ya Bosco song belai serai ni bagai amcek rapat tu jauh semuanya belai kan itu tak norok sing apa ikannya asam comment support itu itu no belai kan itu tak hanya hai Naikwl Bodol langkah 7 number ball tu hoka hanya hai 3 number yang ball pass kaya hoka hanya hai belai kan itu 9 number ball balik langkah hanya 3 number yang ball sans tengok gol dengan ini apa hanya hai 6 number ball hanya hai belai kan itu tak Naikwl Bodol belai kan itu tak itu tengok yang sia-sia nangai belai tangkap awal tu hanya hai foul chance punai 10 number jersey belai naik ke football turnamen ini tunggu Abu punai 10 number jersey foul kucu ka biro ka goalkeeper black kami bagai Bodol narka hanya hai goalkeeper biro ka Mandai goalkeeper Mandai Bosco ni hai tanam hanya hai belai khela kaham kai thumi jongo Naikwl Bodol belai naik to hanya hai Naikwl Bodol ya belai ke chance tongo gol iya ko hai belai ke belai ke naik top hanya hai Mandai rok ball tolik lang tongo Mandai rok iya ball Mandai Bosco iya ball kucu ka biro ka hai kana hanya hai belai naik top tongo Naikwl Bodol 2 number jersey iya ball hanya hai 10 number jersey belai ke pas kaham hai pana Mandai Bosco komia poro hoba hakinya kaham ka thangani baginya tini quarter final of 5 kya dia bo karak gue poro chen diunya hoba hakinya quarter final sok pajak belai na thak thungu poro nuguman kana poro belai ke sungoro comments hema ono ka sarai Mandai Bosco ni nei hobo surung tongai roksi poro ni bagai poro black kaham tongo the bishoda next time roko proke kaham thingane bocoka buroka hanya hai belai kaham hanya hai belai ball narka hanya hai Naikwl Bodol ya ball pass naitong pass tek mu jongo hanya hai 7 number ya ball tolik langka hanya hai ball belai ke naitong ini ini motornya khela Aipan orang sini sih tunggu Aipan Naikwl group ni norom nai sia bapak sedang kita mau norom zat tamu kaham zat football mungkin kia apa hanya Kwrwng baik kan no rumah match Joto khela no apa hanya Kwrwng baik kan Bodol sama Chennai Pokok si tong moto kalau mang kita like masa Chennai ini. Obahnya football match bo, koroksa ball itu kai koroksa Khwlainani te koroksa Chennai. Hanya hai kelangka ball, hai kono sia tamung nai, belai ke kaham Mandai Bosco ni,
Khwlainani belai ke naitok Tabujut sia sabupaya Naikwl Bodol 2 Mandai Bosco 0 belai naitok anyo hai naitok ke boloka ucuk ke buiroka anyo hai Mandai Bosco nya ko bol belai kaham thangi tong oprok chicken pass dengan isai jogi tong hai bol check lang jakai 11 number jersey bhai belai sujud tongo tabuk bol belai ke sans haikono anyo hai seginarka belai kaham thango Mandai Bosco ni Khwlainani bo anyo hai belai pass naitok anyo hai 7 number jersey belai kaham thango bo mugiman Khwna belai kaham seng orok nugo Mandai jersey number 7 bo khela pai khino Khumulwng stadium Kwrwngwi tongmara sunugui mano belai Kwrwng Khwnani belai naitok anyo hai goalkeeper ni yago bol yako hoka Mandai Bosco tabugo jora tongkho kaham kai Khwnani bol hai pana pass kerika oh kuchuk ka buiroka Mandai Bosco belai naitok ke thangbar bo hai pana Naikwl Bodol bo belai karak hani bagai tabusu jora bongni score 2 Mandai Bosco ni 0 anyo hai 9 number jersey ni yago bol Naikwl Bodol bol toni kalangka dia boba hai kenyo tekaise gol di jamana por semi hai bana gol attack khaini borok roni bagai goalkeeper ni yago bol belai naitok ini football tournament ngo bai kinyo Norok na sungkhnugui tongo Khumulwng stadium ni simi watoi joto thayano waja haipana Khumulwng waja gya hanyo Norok ma sapiro guri ni wai tongo haipana pilo waya ba kinyo Norok ma saota mi kai joto thayano wai tongo nei aro Norok ni comment konugui na kaseng simna wai tongo ni saka ngate ayengo kunga thai jaga no wati wai tongo nei haipana orokhe waya ko Mandai ni goli hati ya pancha abo ni ko gya aro kabuma gor jat tongo ei munda tongo oro Nairok oro bo Chini tribe no sobjago mane Chini kono Mandai Bosco pori Tongnai abo haibong ni Mandai Bosco ke bo hire koroi borong ni student rong Khwlainani no borok tongo abo haising sawi mano oro tini nanya faizak Mandai Bosco ni principal father faizak Mwkthang bono bo belai ke football ni hingke belai ke hamjago bo football Mwkthang ni hingke belai hamjago thai jaga no obo haike bo khela bo khai tongo bin Bosco Mandai thangnai bo bini khela football no belai ke hamjago khela tournament khlaike hai bui rohmani goalkeeper ni yago ball belai naitok Mandai bo hire tongo 11 number bai 11 number jersey dei siabo to haitono belai ke kaham no thumu tong tini chance tongmani ala nangi se Mandai Bosco chance tongmani belai ke gol renani bagai goalkeeper kaham ni bagai tai yak jesia nangi thamani bagai gol anglia belai che kaham chance tongmani haitono tabugo jora tongko gol danani konal bunai up time ni pore konal abo haikino chance maka Mandai Bosco ro bunai tabok go
Biroka oh borok kereng hanya hai Mandai dan Bosco gol di Malia hanya hai Naikwl lai Bodol ya go oh bol pulang thang ka koloi belai ke naik tong ni Bising teuy hanya hai Naikwl lai Bodol ya go bol belai ke naik tong oh gol ngatong ni Khwlainani ya Khwlainani mantong na tabo belai ke ai kono Jora bisi kerikya Mandai dan Bosco dong Khumulwng belai ke kaham ke Mwkthang oh belai ke naik tong hanya chance tong Mandai dan Bosco ni ya go bol to do bol dajak belai ke naik tong oh gol Norok Malia hai kono Mandai dan Bosco ya go bol tebo belai naik tong foul dajak ha injo dungjak Naikwl nai Bodol ni Naikwl nai Bodol injo dungkha hanya hai medical team sapai kya hai gei belai ke medical team belai ke ko tabule khali thangai dongo ye loka dejak nai sini cameraman biang thanga sia seng ye loka dinna thangka lefari Norok seng Khwnwng ya sini yellow card di kana seng kanayo hatna sini referee ramani hatna seng Khwnwng sini cameraman leng jakabo amni bagai seng Khwnwng ya Norok no amni ke sini borok amni bagai seng cameraman kebang pani maya oste borok nokhor tongkha kebunga nukha ro hejamarani sini football khwnai te cricket khwnai rok khaijak borok nukha nokhor thangmani khela pai sabo pai khani nokhor ga borok sia haibuna borok nokhor thangka Mandai dan Bosco ni Norok sing haba haike no sing khwlainwi tongo belai ke naik tok sing tebisi khela jora paiti wi tongo haikono Mandai dan Bosco ni goalkeeper belai kaham ball belai ke naraka belai ke save haget ini hanya hai Mandai dan Bosco ya go ball foul zakna kucu kayak bisa mani bagai ja foul mangkana ya bawa hai belai ke hambai no aba hai kai sunga logiri tongoni bagai Khwlainani sini paitak jora aba hai kai Norok seng semi final lo Norok seng tebo kaham ke Khwnani bagai sai tongnai aba hai kai logiri tongdi Norok hai nai ya pano seng Norok no Khwnwngwi tongo amni kai Joto borok hai nai ni bo sombobya amni ke sini aro tini Khumulwng ka seng Father Haste o NaiywiTongnairok Father Haste ni borok NaiywiTongnairok borok comments khaikya au seng aba hai kai no Norok no seng Tirpani khela rok seng asuk live rok nugui manya amni kai kebo khainai kirei kebo hai sponsor rok Khwnani kirei tabu bo seng sponsor ro seng khaya haikono seng musungwi khai amni kai sponsor ri khanga seng kebo kaham khaimano kono sini Tirpawa aba hai Chini committee rok wansukya aba hai Chini ekono sponsor rok khainani bagai wansukno khaya aba hai beto seng kebo kaham ko Khwnani bagai sai tongo ngai seng aba hai kin tabu kuno jaga rok atrok hai football rok live basket Khwnwngwi ko ang je siman Joto thukom sini Tirpawa aba hai khela cheu nai Khwlainwi ya position ni bagai gol Khwlainani kana naik tong kana Khwlainani borok sponsor rok thangke seng tebo kaham khaiman khamo tamni bagai masa umgai seng khela live rok khuluk khangke tebo awareness kaham khelani bisingo seng nai seng jora kati mano tei sereng mungo mano tamni ke clear sini Tirpawa bo onek Khwrwng tongo oba hai keno Father Haste ni borok nai saiman to o Tirpawa onek football player kaham tongo kobo nai no bus tangwa o Khwnani Khwrwngwi bagai belai opportunity kaham tamni ke tabo club mothangjagai tongo kobangma football ni aikono seng Khwrwng sabo sia public rok sia aba hai kobangma sawi nyangwi tongo ngan bagai seng tabo khunute tebo saimanai ati phona bo Khwrwng haibona senglo bumung sawi nyako
जों सेमिफाइनाल सिम इंकाय नरकनो बरंनि बुमुं सावैनो जों अ जार्सी नाम्बारावबो अ खनायावबो हायकेनो बल तोरि दङ बाहाय सानाय एफोनो जों सिमोनो इमप्रुभ खाय दङ स्टेट एबो काहवे खालायनि बागै aboni bagai nang subasu singmango dan norok support khadi sing jehetu sponsor ke boni maya haipano sing norok no khunugui tongo live ta live khunungani thangka ka kobangma sini jamela kobangma phaimano sini haipano sing norok no khunugui tongo kiaba live khunungna thangtini o sini equipment kobangma nango haipano sing norok no jotesto khunugui tongo obo balai kheno kok kotor aboni bagai norok sini video no share khaidi like khaidi tai comment khanya ta pokdi जों norok ni bagai tebo kaham ko khunungna ni bagai sing saikang nai आउ लाइके खेला बनाय खतम नङि दङ तिनि बेलाय खेनायनि मटन खेला आमनि गाय सालथान्दा गाना वानि किनार वाति वामा हाय अबा हाय सालथान्दा नि बिसिंकै तिनि हायकनो बेलाय खेला Mandai dan Bosco tahu bahwa borok sorok ilmunya ko, gaya borok sorok kese tebo kerana to kamu, hai kana ya bahwa tabu bosia, football ni apa hanya, nungseng logi mana World Cup roko apa hai kenya, 1 minute 2 minute ni bisi mana, 2 gol of daman iseng logi mana, sorok bisi mana gol, kelana ulta kasi mana, football ni kelana apa hai, sabo paya, nih pura guarantee ni wis hawi manja. Rapsani bisinguna gol haimano abusuk zara hanya hai au dia ko out manka Mandai Don Bosco hanya hai out kita ka usuk hai hanya hai lainnya kita bol toli kelangka naik ke Bodol usuk ka buira ka oh goalkeeper black kaham ni bagai olong ni bagai bol romnya ka black kaham goalkeeper anh hai tole kelang ka Mandai Don Bosco belanya kita hanya hai Naikwl benar ya kopol pas ada hoka belanya kita hanya hai 10 nomor Chini ya kopol hanya hai Mandai Don Bosco tabuk sejaratu sini skor beton norok nobi man kena Naikwl Bodol ingin duita gol dakha tai Don Bosco Mandai ni gay biru. Apa ikut nak tahu sejarah sekarang itu kan Naikwl Bodol. Norok tebo kaham ke bestango tebo live sing kita tunggu norok naidi sing baca asa Tongdi sing saput haji norok sing saput haji ke sing bestango tebo kaham ke video punuk mana ni bagai live norok sing subadi. Tai sing sini bekha tongkhe jadi norok comment hai sing kaham talk advice dia ini komen semua ayo aku ini balai cuma berkata tentang tai sing tebo kaham ke kayaknya ni bagi sing terus tanawa tai kai betongo apa ni bagi norok sini video na share kaya ta pokdi kemang mana Nukya borok kai na temanya aborok no share kadi borok na tu nago tentang sini ni football match apa live naik mana ni bagi Khumulwng sing live tengok ni bagi खेला कुप्लाई हुई छाकलाई दिखा Naikwl Bodol no balai kena tongkhe laijak ini supplying kha Naikwl Bodol balai kena khela Kwrwngwi simulo sing nugiman ka Khwnayo je nugma haino ini bawa haino kha kan himalay je Kwrwngwi gol danai bono supplying nani abo sing nugiman kha balai kena ini supplying kha Naikwl Bodol terus nak kolak ya, am nih ke, norok nugi mana tabok semifinal Naikwl Bodol kasai ya, tapi secara semifinal kazak tunggu, Lepfunga, PSC, teh Gila, teh Obno Karai, Bising, teh Chini Khwlainani kha Naikwl Bodol. Norok khela football nugi mana na semifinal
date norok no sing sawe renai 14 ba 15 amni bisingono football semi final rangnai final hingke 19 tarikh hanya norok no sing repeat sawo